Hi, praise the Lord. Pini nang tuapan kardom pipi zero lapen nilu channel long kai por nang kuhumbilun ya tuapan me akiro piper piglo si pini men ajak din kluye pini nang tumlong mohor pen arjam pen kehang thuai gele helo nili nangli lapen majak lo me tame ining githi chipure the di ining githi lo podang te thang chi ne lapen phere majak phanda apuson lasi pini ining iltum tithanam sina ining githi alam ining githi pena jok iltum akimesi ke klema lapen akehenosi ke klema lapen ining githi pena jok iltum akivir rang rima lapen hasro iltum phan pisi ke thanama la iltum tithanam sina lasi hasro iltum phan ike than ke lehlo ning ka sedeng ning githi a che onan pusi efficiency ning pipli nang ling su thongke brai silong nang atum lang ante thailong ji lapen hang pangta rinon chilang e rinon chipusi rinon ning ka sedeng ning kithi ke hang pangta ka chilang e ka chipusi lake ning kithi category silang di athenong lom ke kosan lo hem siang bong tame kopini som bakalam pen chebohong po chinti e chedam chedang e che kachi putot kachi sorsar laposon si itu mahem tu nolong dok asi ining kithi aphan ke bible pulo nang tum ning kithi an chi onon pasipu chilang e rinon pasipu hang pangta rinon pasipu chipu sit rinon pasipu asi ning kithi aphan bible ke la pasipu lapen aku lang nam thulu te theklong ning ke oi lapen ning kithi che ora kisung anat ningki oil la pen ningki thike kesongma kisung anat si kisung aphansi do chot posipo di iningi thi lage kisung la pen iningi oil ta kisung di lai hui kadu kabe ke bible lang pulo Arnam betum hane pulo je che unon iningi thi heno asopan se bible ke tumhan ipulo lapen son rak si nang litum son si il dom phan ipulo nang tum ning thi sita pepleng ri puta do di means nang tum ning thi sita ning chipang sam non nasi il dom phan pulo nasi isi tumu mate isi illustration il dom dithanam sina nolom ke social media akai pina posi mane bang YouTube mane bang Facebook mane bang Instagram long nolom ke reel ka bunai chon pro posi hala he reel kilang honang tu isi illustration thengam long ta hai di ejona phirui damlo seta thengpi ki plak akorot along teroi ponlo amasi akorot re sera masi alang ni phirui aphan asabu akirot pon dokolo asi phirui bang ni phan nang rot sera pot format a phirui bang maso athing pi ke plak akorot phan bang per herlo phan herlo aja kong chipisi labang so korot aphan ke kachidan je phan mate labang so korot aphan kopine kereng pi tin si phan herlo kapithi ji phan ta phi ke biloma amithang ma khala re se korot phan si ke phan het bina posi labang so phirui mithang ma aphan chipi det lo means mane thinang koklo asi labang so ala nang tum social media lang pathelong pik thai asi mepik labang so illustration asi nang tum tum muthidam sina ining kithi di asi ining kithi labang so phiruita ok nephan nang rodon serapot poning ithi ma itip ake phanamat amithang mat thilo asi ili tum phan Arnam bible pen kipudal hang nang tum nang ning kithi an che onon lapen chilang irinon pusipu kupete ining kithi itum chi o thek purotang te lake itum methang ipran dampo asi bible pulo alar ki hui ke nekam di mane ben che bohong dut lo nang le phanang lang un eder lo nang di ki chok che bi pin te me nang phana ke chok che nang boxi che bohong lo sta nang lita
ci bhong nung dut pulo tangte laki halas so phir son plang de tai man de tai sita nangli lar di Bible long pulo nangli tum alar huiri pusipo di Arnam aphan dim pekno di nangli lar ki hui je dim ke Arnam aphan le dim pekno means Arnam ardom pinon lapen alar ki hui ke ne kam pusi roman ding pi krehini nang ding su pressure keblong nang tum lang dam te thelong ji lasono thaksi itu aphan Bible long putulom menang ke kumane aphan kis lam kar judal lam kang tang pen arjupo ba ephan tame apne lam kang tang pen an kichu ne bang ju an kichu bang ju di an kichu ke hang tal kumane bang ke lam kang tang pen tala ke thak do no bang ta di hupa ke di phang ka ta lam kang tang pen pupo ining tin hak po che bhong dut ne ne ba to do ta Bible to bhan ki bela hello James 1:19 nang pulo karjudun paprabna bonta kethak padana lapen ning kethi padana posipo di bonta lam karjudun padana lapen ning pathi thena asi think before you speak di areng la kalam tumpulo nangli ningje je prang nangli munthi penile ningje non pusi areng la kutum ipu di jakobang ding pi isi pressure keblong itu nang theglong la bang solang na pen podame ning ki thi pen ke Arnam ning ke hanga kam plengun e pusi James 1:20 long itu tum nang la theglong di asi mechuang ding pi incorner cap ang ding so pressure cap in coil along laki ki koy song dum han ke Arnam ke tha di great commission asila great commission of fulfillment ke every aki koy song dum han di se Arnam ning ke hang ke la hello asila bang so Arnam ning ke hang ke pepleng ji ke il tum ning gi thipen kali il tum ka chelang e pen kali itum ka sedeng ben kali bonta di alang pen ka chera pen ning gi thi ka chi open ka sedeng ka chi open ke hang pangta ka chi open ka chelang e ka chi open di kaci putot kaci open la kadu ka bechi o theklo padang te di Arnam ning ke hang itam pepleng unpo athe Bible pulo ningi thipen ke Arnam ning ke hang pepleng de asini liga chinghon labang sola marjan nang kelang andam han mek kyo paper piglo ningi thi che o nang lapen ningi chi paning ding dile bor irana Arnam irjme nang thno pedana